Чӑваш оперативникӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан пенсионера улталанӑ вӑрӑ-хурахсене тупса палӑртнӑ. Ватӑ вӗсене 342 пин тенкӗ кӑларса панӑ. Преступниксене полицейскисем Волгоградра тытса чарнӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Нумаях пулмасть Шалти ӗҫсен министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмне 78 ҫулти пенсионер пулӑшу ыйтма пынӑ. Виҫӗ кун каялла хӑйне икӗ ҫамрӑк улталани ҫинчен пӗлтернӗ. Каччӑсем ватӑпа паллашнӑ хыҫҫӑн Молдовӑран пулнине пӗлтернӗ. Вӗсен тавар илес килекен фурине Хусанта таможньӑра тытса чарнӑ иккен. Ӑна кӑларас тесен укҫа тӳлемелле. Ют патшалӑх ҫынни пулнӑ май банкра счет уҫма йывӑр тесе ӳпкелешнӗ арҫынсем. Ватӑ ҫынран перекет кӗнекине ыйтнӑ. Пенсионер хирӗҫлемен. Вӗсемпе пӗрле Шупашкара ларса кайнӑ. Вӑрӑсем ятарласа темиҫе банка та кӗрсе тухнӑ. Ун умӗнче темиҫе хут та кӗсье телефонӗпе шӑнкӑравласа калаҫнӑ. Укҫана куҫарса панине, анчах хальлӗхе ӑна илме май ҫуккине пӗлтернӗ. Вӑхӑт чылай иртнӗрен ватӑ ҫын ҫамрӑксене шеллесе 342 пин тенкӗ укҫана хӑй ирӗкӗпех кӑларса панӑ. Парӑма лешсем виҫӗ кунтан парса татма шантарнӑ. Унсӑр пуҫне процент тӳлес пирки пӗлтернӗ. Пенсионер хӑйне улталанине вӑхӑт иртсен ҫеҫ тавӑрҫӑрса илнӗ. Кун пирки пӗлтерме тӳрех полицие пынӑ. Заявлени ҫырса панӑ. Ултавҫӑсем камсем пулнине оперативниксем икӗ кунтанах пӗлнӗ. Вӗсенчен пӗри – Волгоградра пурӑнакан 32-ри арҫын. Ултавҫӑна тытса чарма Чӑваш Енрен виҫӗ полицейские янӑ. Командировкӑра йӗрке хуралҫисем 10 кун пулнӑ. Ҫак вӑхӑтра вӗсем чикансен ушкӑнне тӗпченӗ. Вӑрӑ шӑпах вӗсен ертӳҫи пулнӑ иккен. Оперативниксем ӑна хулана тухсан тытса чарнӑ. Пенсионер умӗнчи парӑма арҫын полици уйрӑмӗнче парса татнӑ. Халӗ ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫакнашкал преступниксем вӑрӑ татах та тума пултарнӑ. Улатӑрта пурӑнакан пенсионера та вӑлах улталанӑ. Вӑл та арҫынна 70 пин тенкӗ парса пулӑшнӑ. Ултавҫӑ серепине лекнӗ ҫынсене полици ӗҫченӗсем 73 82 25 е 02 номерпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ.